tehakse Eesti suurkuju Pätsi, Tõnissoni ja Laidoneni kõrval seisab neljandana Eesti sotsiaaldemokraatia suurkuju August Rei, üks Eesti riigi rajajatest ja järjepidevuse kandjatest eksiilis. 1886. aastal sündinud August Rei oli 20. sajandi alguses üks sotsiaaldemokraatide juhte Eestis. Pöördelisel 1917. aastal oli ta Eesti rahvusväeosade loojate seas. Hiljem juba ajutise valitsuse asepeaminister, asutava kogu esimees, riigikogu esimees, riigivanem, välisminister, Tallinna volikogu esimees ja Eesti suursaadik Moskvas. Ja kindlasti tema üks olulisemaid rolle oli pärast sõda pikki aastaid olla eksiilvalitsuse juht kuni oma surmani 1963. aastal. August Rei juhtimisel saavutasid sotsiaaldemokraadid 1919. aasta kevadel asutava koguvalimistel hiilgava valimisvõidu ning järgneva aasta jooksul loodi koos tööerakonnaga vundament Eesti Vabariigile. Selle üks olulisemaid tähiseid oli täpselt 95 aasta eest maareformi seaduse vastuvõtmine ja jõustamine, millega Eestis lõppes mõisaaeg. Tol hetkel vabadussõja rinnetel võidenud mehed võitlesid nüüd oma maa eest, mitte Balti mõisnike maa eest. 1920. aastal hakkas kehtima asutava kogu poolt koostatud Eesti esimene põhiseadus, mis oli toonase maailma üks demokraatlikumaid. Eestis said esimeste seas naised valimisõiguse ja me andsime kohalikele rahvusvähemustele esimeste seas maailmas kultuurautonoomia. Eestist sai parlamentaarne vabariik. August Rei puhkab täna Tallinna metsakalmistul. Tema ja tema aatekaaslaste loodud Eesti vabariik kestab aga igavesti.